Telespetadores, EMEN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 815. Ho nia tema, Persevera iha Fiar, Mizerikórdia Maromak nian sei naksulik ba ita. Maluk sira, ohin Maromak nia futar liafuan ko'alia ba ita iha domingu ba dala 20. Tempu baibain fó hanorin ida importante tebes. Maromak nia domin no mizerikórdia la iha fronteira. Maromak hakarak ema hotu hakbesik an ba Nia. Iha leitura dahuluk, profeta Isaías dehan katak uma Maromak nian sei sai uma orasaun ba povu hotu-hotu. Ida-ne'e hatudu katak Maromak la mai de'it ba grupu ida, rai ida, rasa ida, ka povu ida. Nia salvasaun mak ema hotu ne'ebé buka Nia ho laran loos no moos. Iha evanjellu ohin hatudu ezemplu ida forte tebes ba domingu 20 ninian tempu baibain anu A. Feto Kanaan ida mai husi Kanaan atu husu ajuda ba Jesus tanba nia oan sofre. Nia hakilar, Na'i, tulun ha'u. Maibé iha momentu ida Jesus la responde kedas. Disípulu sira mós hakarak feto ne'e sai. Maibé feto ne'e la deziste. Nia kontinua reziste no husu ho fiar. Ikus mai Jesus dehan, Feto, boot loos ita-nia fiar. Akontese ba ita tuir ita-nia hakarak. No nia oan di'ak ho oras ne'ebá kedas. Saida mak ita atu aprende husi mensajen sira ohin ita rona? Maluk telespetadores sira, fé ne'ebé la deziste. Katak feto Kanaan ne'e hanorin ita kona-ba fiar ho perseveransa. Nia simu resposta ne'ebé difisil, maibé nia la abandona Jesus. Iha ita-nia moris mós, iha tempu sira bainhira ita halo orasaun, ita husu, maibé ita sente hanesan Maromak seidauk responde. Ita husu ba Maromak kona-ba família atu apoiu. Ita husu ba Maromak kona-ba saúde. Ita husu ba Maromak kona-ba servisu sira. Ita husu ba Maromak atu tulun ita iha ita-nia edukasaun sira. Ita husu ba Maromak atu rezolve ita-nia problema iha komunidade. No ita husu buat barak no buat seluk ne'ebé tuir ema ida-idak nia nesesidade. Maibé hanoin ba katak resposta la mai kedas. Evanjellu ohin dehan mai ita, la deziste, maibé kontinua fiar. Kontinua reza, i kontinua tau esperansa ba Maromak. Tanba iha momentu ne'ebá mak Maromak koko ó-nia fidelidade ba Maromak to'o iha ne'ebé. Ó-nia fiar boot ka lae. Orasaun la'ós sempre atu obriga Maromak halo tuir buat ne'ebé ita-nia hakarak. Orasaun atu ajuda ita kontinua fiar katak Maromak hatene dalan di'ak liu ba ita. Dala ruma iha orasaun, ita husu ita tuir ita-nia hakarak. Maibé Maromak fó tuir ita-nia nesesidade. Dala ruma ita la komprende kona-ba ita-nia hakarak no nesesidade. Ita husu barak liu, maibé buat ne'e tuir loloos ita la presiza. Iha pontu de vista seluk, fiar bele ultrapasa barreira. Katak sá, feto Kanaan ne'e iha evanjellu hatudu ba ita no ne'e la'ós husi povu judeu. Maibé nia mai ba Jesus ho fiar. Ne'e hatudu katak Maromak haree liu husi ita-nia, la haree ba ita-nia identidade, orijen, ka status ka pozisaun. Maibé nia haree liu ba ita-nia laran. Iha ita-nia família no komunidade dala ruma ita mós halo barreira, emoru. Ema ne'e la'ós ami-nia grupu. Nia la hanesan ami. Nia sala ona tanba ne'e la merese oportunidade. I liafuan seluk ita-nian ne'ebé ita harii barreira mak ne'e. Ita toman ko'alia, e ita loos konta nia, e imi rona tiha ona ka lae. Ne'e ita hakarak halo barreira ba ita-nia an ho ema seluk. Maibé Maromak nia liafuan ohin konvida ita atu loke ita-nia laran. Se Maromak nia uma mak uma orasaun ba povu hotu, igreja mós tenke sai fatin ne'ebé ema hotu bele sente simu, rona no hadomi. Jesus nia resposta iha Evanjellu bele halo ita konfuzaun. Tansá Jesus la responde kedas? Evanjellu hatudu katak iha prosesu ida, Jesus hakarak hatudu boot no kle'an ba feto ne'e nia fiar. Feto ne'e la husu ho orgullu. Nia haraik nia an no dehan: Na'i, ajuda ha'u. Ita aprende husi nia. Bainhira ita mai ba Maromak, ita la presiza hatudu katak ita forte liu buat hotu-hotu. Ita bele dehan simplesmente hanesan ne'e: Na'i, tulun ha'u, ha'u forsa laiha no ha'u labele mesak. No Jesus simu nia fiar. Maluk sira, telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Domingu ohin konvida ita atu haree ita-nia moris. Ita iha fé ne'ebé perseverante ka ita fasil deziste bainhira problema mosu mai ita? Ita bele simu ema ne'ebé diferente husi ita ka ita sei halo barreira ka muru rasik? Ita-nia parókia, ita-nia sarani sira, sai duni uma orasaun ba povu hotu-hotu ka? Ou ita bá de'it ema hirak ne'ebé loos, ita hirak ne'ebé sala-na'in, igreja la simu? Ita bele komesa husi buat ki'ik: rona ema ne'ebé sofre, ajuda ema ne'ebé presiza, perdua ema ne'ebé sala hasoru ita, mezmu ne'e todan, no la halo diskriminasaun, tantu kór, rasa, status sosiál. Fé loloos ne'e mak la limita an iha igreja, iha igreja nia laran ne'e de'it. Fé loloos ne'e tenke sai hatudu ho domin, mizerikórdia no servisu iha família no komunidade. Maluk sira, atu konklui reflesaun ba Domingu 20 tempu baibain ninian, feto Kanaan ohin sai mestra fiar nian ba ita hotu. Nia hanorin ita atu halo saida? Primeiru, kontinua fiar, maske resposta husi Maromak nian tarde. Tanba Maromak nia promesa nunka falsu. Segundu, kontinua reza, maske ita hasoru difikuldade. Dala ruma ita reza, ita hasoru problema, ita husik Na'i Maromak. Ita buka, atu buka problema, hodi halo no hahoris tan problema sira seluk. Terseiru, haraik an no tau ita-nia moris iha Maromak nia liman. Tanba ita fiar no konfia buat barak, maibé ita haluha Na'i Maromak, ita-nia moris mós sei la depende ba Maromak. Ikusliu no loke ita-nia laran ba ema hotu. Basá ema hotu ilas Maromak ninian. Ó tulun ema ne'e, ema ne'e halo aat ba ó, ó tulun nafatin nia, Maromak sei rekompensa buat hotu ne'ebé ó halo. Ita la hatene bainhira Maromak sei responde ita-nia orasaun. Maibé, ita hatene buat ida de'it, katak Maromak nunka abandona ema ne'ebé buka nia ho laran. No Maromak sei fó tuir tempu ne'ebé ó presiza. Husu ba Jesus ohin loron: Na'i, aumenta ha'u-nia fiar, atu ha'u la deziste bainhira moris difisil, problema ne'e mai. Halo ha'u-nia laran loke atu simu no hadomi ema hotu hanesan Ita hadomi ami. Ke ita bele sai igreja ida ne'ebé sai uma orasaun, uma mizerikórdia, no uma esperansa ba ema hotu, la haree ba kór, la haree ba rasa, status sosiál. Ita hotu-hotu mesak Maromak oan, no Maromak mak fatin sadere an ita ninian ba. Amen.